Zapraszamy teraz pana profesora Piotra Mazura i prosimy o wygłoszenie referatu zatytułowanego Specyfika człowieczeństwa w osobie i czynie Karola Wojtyły. Prosimy bardzo. Witam Państwa serdecznie, dziękuję za to zaproszenie. Tu się toczą różne dyskusje, ja nie będę może wchodził w te dyskusje, które się toczą, one może wyjdą przy okazji, jak będziemy w tej części panelowej tutaj chwileczkę. Ja bardziej tak immanentnie, czyli sięgając do osoby i czynu, podjąłem problem rozumienia człowieczeństwa u Karola Wojtyły i tych różnych aspektów, oczywiście nie wszystkich, tylko rozumienia jednostkowego człowieczeństwa. Co to znaczy ujednostkowienie człowieczeństwa w tej koncepcji Karola Wojtyły? To jest dość ciekawy, ale jednocześnie trudny problem i ma różne aspekty. Zagadnienie człowieczeństwa, a więc natury ludzkiej, należy do podstawowych problemów poruszanych w osobie i czynie, obok tytułowych kwestii osoby oraz czynu. Może się wydawać, że problem jest znany i rudymentarny, jeśli nie bierze się pod uwagę relacji natury i osoby. Zmaganie z określeniem tej relacji zostało wpisane już w boecjańską definicję osoby i z istotnym wkładem świętego Tomasza trwa do naszych czasów. Widać to również w dziele Wojtyły, jak też i w innych opracowaniach dotyczących tego problemu i będę tu za chwilę przynajmniej do dwóch takich opracowań się odwoływał. Nie jest tu celem przedstawienie całej koncepcji natury, do jakiej Wojtyła odwołuje się w swoim dziele i którą znacząco rozwija w zakresie rozumienia całego jej dynamizmu i złożoności. Celem jest przede wszystkim, jak powiedziałem, pokazanie tego, jak Wojtyła rozumie ujednostkowienie człowieczeństwa i interpretuje tomaszową tezę, że osoba istnieje tylko w rozumnej naturze. I ta kwestia już istnienia osoby w rozumnej naturze, czym jest osoba, już była troszeczkę podnoszona, ale będziemy jeszcze się do tego odnosić. Pierwsza kwestia to jest relacja natury i osoby. Wojtyła rozumie człowieczeństwo jako naturę zgodnie z klasyczną tradycją, korzeniami sięgającą Arystotelesa, ukształtowaną pod wpływem Boecjusza oraz świętego Tomasza. Arystotelesowskie physys miało różne znaczenia. Najważniejsze z nich odnoszą się do substancji, tutaj cytuję, która jako taka posiada źródło ruchu oraz do źródła pierwszego ruchu w każdym bycie naturalnym. Nie będę tego wyjaśniał, bo to wymagałoby pewnie oddzielnego wykładu. Każdy konkretny byt, i tu analizuję troszeczkę dwoma zdaniami myśl Arystotelesa, każdy byt jako substancja, ousia, ma swoją istotę, czyli zespół koniecznych i ogólnych cech oraz naturę, czyli właściwy dla danego bytu sposób działania, które wyabstrahowane okazują się wspólne z istotami, naturami innych jednostkowych bytów. Zdaniem Arystotelesa specyfika tej wspólnej istoty i natury pozwala wyróżnić poszczególne gatunki i rodzaje bytów. Fizys człowieka jest inny niż fizys konia, nie tylko ze względu na cechy zewnętrzne, ale zwłaszcza ze względu na wskazywaną w definicji człowieka rozumność ludzkiej natury, w tej definicji zoologikon. Natura stanowi źródło dynamizmu bytu, jak też przesądza o jego ukierunkowaniu i specyfice w taki sposób, że nie może być ono inne niż jest. Działanie jest wyrazem natury i urzeczywistnia tę naturę w takim zakresie, w jakim jest ona spotencjalizowana. W rezultacie poszczególne byty nie tylko posiadają określoną naturę, ale pod pewnym względem znajdują się również we władaniu swojej natury. Dotyczy to wszystkich bytów materialnych, w tym również człowieka. Takie jest stanowisko Arystotelesa. Nowe spojrzenie na relację człowieka do podmiotu suppositum, do swojej natury dostarczyło zagadnienie osoby i tutaj, jak stwierdza Vittorio Possenti, cytuję, odniesienie do substancji podkreśla charakter osoby jako istniejącego podmiotu, substratu, a nie tylko jej działania. Bliskie definicji boecjańskiej są definicje Ryszarda od świętego Wiktora, wedle którego osoba jest indywidualnym istnieniem
natury racjonalnej, racjonalis naturae individua existentia i świętego Tomasza, który określa osobę jako jednostkę istniejącą w racjonalnej naturze. Individuum subsistens in rationali natura. W definicji tej, dalej cytuję, odbija się napięcie pomiędzy odniesieniem do ogólnego gatunku rationis natura i charakterystycznym indywidualnym individua substantia. Wszyscy należymy do ludzkości, ale każdy z nas na swój sposób. Koniec cytatu. W ujęciu arystotelesowskim o specyfice i miejscu człowieka w rzeczywistości przesądza jego istota, więc natura. Wspomniani wyżej myśliciele nie podważają tego przekonania, uznając, że nie można mówić o bycie ludzkim w oderwaniu od rozumnej natury. Osoba i natura jako sposób istnienia i odpowiadająca mu istota pozostają ze sobą w koniecznej korelacji, ale także we wzajemnej opozycji. Osoba istnieje tylko w naturze rozumnej. Dla natury oznacza to, że pomimo swoich ogólnych cech przynależy ona do konkretnej osoby i w niej się urzeczywistnia. Dla osoby zaś oznacza to, że posiada ona naturę rozumną, a nie jest jednostkowym nośnikiem tej natury, jak w przypadku innych bytów naturalnych. Tomasz z Akwinu oczywiście uzasadnił tę opozycję sposobem istnienia i działania osoby. Robert Spemann tak wyjaśnia tę specyfikę natury i osoby, natury ludzkiej i osoby. Osoby są indywiduami, które istnieją per se i mają dominium sui actus, panują nad swymi działaniami. Ich działania nie płyną zatem po prostu z ich natury, non solum agentur sicut alia sed per se agunt. Nie jest tak, że coś dzieje się przez nie, jak w przypadku innych rzeczy, lecz to one działają same przez się, a to oznacza, że są wolne. I w ten sposób jakby jest zawiązany ten problem natury i osoby i tego jednostkowienia człowieczeństwa i to takie powiedzmy te rozstrzygnięcia Tomasza, którymi również zajmował się Wojtyła i do których jakoś musiał się ustosunkować. Co robi z tym Wojtyła? Jak się do tego Wojtyła odnosi? Otóż Wojtyła pojmuje człowieczeństwo jako coś realnego, charakterystycznego dla wszystkich ludzi, ale, człowiekowatość czy człowieczeństwo. To jest pierwsza rzecz, która pojawia się u Wojtyły. Samo odniesienie terminu człowieczeństwo, skąd ono się bierze? Dlatego, że mamy problem ujednostkowienia i teraz jeśli pytamy o ujednostkowienie, to czy znajdujemy się na gruncie nominalizmu, gdzie natura jest tak czymś indywidualnym, że każdy posiada swoją i nie ma dwóch podobnych natur, każdy ma swoją, czy jednak jest jakaś forma ujednostkowienia, czyli czego? Co to znaczy? Coś się dzieje z tą naturą. Ona jakiemuś przekształceniu ulega, przynajmniej w cudzysłowie. Otóż właśnie ten problem człowiekowatości czy człowieczeństwa. Pojęcie natury wiąże Wojtyła z rodzeniem, wskazując na łacińskie znaczenie czasownika nascor, rodzić się w formie dokonanej oznaczającego urodzonego, natus oraz tego, który ma się urodzić, naturus. W kontekście filozoficznym wyróżnia kilka wybranych znaczeń tego terminu, który może oznaczać po pierwsze całą przyrodę, zarówno ożywioną, jak i nieożywioną, choć zgodnie ze źródłosłowem powinno się odnosić właściwie tylko do bytów żyjących, jego zdaniem. Po drugie, naturę konkretnego gatunku i tutaj wskazuje na naturę ludzką, zwierzęcą lub roślinną. Po trzecie, naturę indywidualnego bytu, ale w takim znaczeniu, że on ma taką naturę, że coś tam ktoś robi, czyli taką zindywidualizowaną jako jednostka. On już ma taką naturę, dosłownie cytuję z osoby i czynu. I po czwarte, naturę i jako źródło i podstawę dynamizmu właściwego dla danego bytu. Znaczenie terminów natura wskazane w punktach 2 i 3 odnoszą się do natury jako podstawowej właściwości określanego podmiotu, natomiast w punkcie 4 do podstawy całego dynamizmu podmiotu. I wyjaśniając tę różnicę, Wojtyła w charakterystyczny dla siebie sposób stwierdza: natura w ujęciu metafizycznym jest poniekąd tym samym, co istota.
Tak więc w człowieku natura to tyle, co całe człowieczeństwo, jednakże nie człowieczeństwo statyczne, ale dynamiczne. Człowieczeństwo jako podstawa całego dynamizmu właściwego człowiekowi. Różnica polega na tym, co w danym momencie bierze się pod uwagę. Czy jest to, czym dany byt jest, czy to, jak w sposób dla siebie właściwy byt ten działa. Tym samym człowieczeństwo odczytywane jest zarówno statycznie, czy może być odczytywane zarówno statycznie jako istota, jak też może być odczytywane dynamicznie jako natura. I ono decyduje o tym, jak mówi Wojtyła, co człowiekowi jako człowiekowi jest właściwe, na to, co istotowo ludzkie, przez co człowiek jest człowiekiem, a nie kimkolwiek, czy też czymkolwiek innym. A więc istota, natura to także czynnik odróżniający człowieka od innych gatunków bytów, z których każdy ma swoją istotę i naturę. Człowieczeństwo jest dla Wojtyły czymś realnym i ogólnym, a więc faktycznie istniejącym i właściwym dla każdego ludzkiego podmiotu. Jednocześnie nie ma ono samodzielnego istnienia, jak sądził chociażby Platon, wskazując na ideę. Natura, czyli człowieczeństwo, zawsze jest przypisane do osobowego suppositum. Istnieje tylko i wyłącznie w jednostkach. Natomiast można, jak mówi Wojtyła, ją wyabstrahować z tych jednostek i uchwycić jako wspólną cechę różnych ludzi. Ale ten grunt dla natury zawsze jest w indywidualnym podmiocie. I żeby nie przedłużać tej kwestii, jeśli pojawia się problem człowieczeństwa, to odróżnijmy jeszcze człowieczeństwo od człowiekowatości. Nie będę tutaj tego odczytywał, bo szkoda czasu. Wojtyła nigdzie nie posługuje się w osobie i czynu terminem człowiekowatość. Zawsze używa terminu człowieczeństwo i w tym terminie jest ukryty ten aspekt moralny, ten aspekt aksjologiczny. Człowieczeństwo, termin człowieczeństwo zawiera w sobie ten wsad właśnie etyczny, czyli odniesienie się do człowieka jako do podmiotu moralnego. Kiedy my mówimy o człowiekowatości, jak mówimy, nie wiem, o koniowatości, psowatości, to albo wtedy, kiedy mówimy w sporze o uniwersaliach, albo tak jak przyrodnicy, prawda, się tym posługują, kiedy mówią o gatunku na przykład homo sapiens, prawda, i wtedy można mówić o człowiekowatości. W Wojtyle nie chodzi o człowiekowatość, w Wojtyle chodzi o człowieczeństwo i w tym zamierzonym, intencjonalnym używaniu tego terminu już jest ukryta pewne podejście do natury ludzkiej. Ludzka natura to nie jest człowiekowatość, czy ona nie jest ograniczona do człowiekowatości, żeby powiedzieć poprawniej. Ludzka natura to jest człowieczeństwo. Dalej, proszę Państwa, mamy kwestię rozumności człowieczeństwa. Otóż relacja między osobą a rozumną naturą nie jest przypadkowa. Wojtyła na różne sposoby parafrazuje stwierdzenie Tomasza, że osoba istnieje w rozumnej naturze, stwierdzając na przykład, że człowiek posiada rozumną naturę, jednostka natury rozumnej jest osobą, natura rozumna bytuje realnie tylko i wyłącznie jako osoba, człowiek jest jednostką natury rozumnej i jako taki jest osobą. Wszystkie cytaty z pierwszego wydania, żeby odpowiedzieć księdzu profesorowi Biesadze. Związek osoby i natury rozumnej w obrębie suppositum Wojtyła uznaje za konieczny. Chodzi mu jednak o coś więcej niż o szczególny przypadek koincydencji osoby i rozumnej natury ludzkiego suppositum, gdyż także inne niż człowiek byty osobowe jako osobowe muszą posiadać rozumną naturę, a jeśli już taką naturę posiadają, to muszą być osobami. Dlaczego jednak takie junctum zachodzi? Dlaczego osoba nie może istnieć w nierozumnej naturze i dlaczego byt posiadający rozumną naturę musi być osobą? Pytania te dotyczą zarówno rozumienia osoby i wyjątkowego sposobu jej bytowania w porównaniu do bytów nieosobowych, jak i rozumności natury. Wojtyła nie stawia ich wprost, co nie znaczy, że nie można w jego dziele znaleźć na nie odpowiedzi. Więc pierwsza rzecz to kwestia inteligibilności i rozumności ludzkiej natury. Wojtyła opowiada się za metafizycznym obrazem świata, w którym byty uznaje się za inteligibilne. W ujęciu metafizycznym
Racjonalność bytów nie podlega dyskusji, zarówno co do sposobu ich zaistnienia i trwania, jak i ich ontycznego ukonstytuowania, podmiotowości, istoty natury oraz relacji z rzeczywistością. W tym znaczeniu każdy byt jest racjonalny i natura każdego bytu jest racjonalna. Skoro nie ma nieinteligibilnych, czyli nieracjonalnych, a więc pozbawionych racjonalności bytów, struktur i stanów bytowych, to oznacza, że opozycja między rozumną a nierozumną naturą nie pokrywa się z podziałem na to, co inteligibilne i to, co nieinteligibilne. Każdy byt jest więc inteligibilny, na co wskazują m.in. racjonalność ich struktury bytowej i celowość działania. Oznacza to, że natura ludzka jest rozumna i inteligibilna, co wymaga wyjaśnienia różnicy między tymi określeniami i ich wzajemnej relacji w osobowym podmiocie i to by pewnie znowu wymagało długiego wykładu. Najkrócej próbując to ująć, kwestia różnicy między rozumną naturą człowieka a nierozumną naturą innych bytów stanowi złożone zaplecze badań Wojtyły nad osobą i jej czynem. Rozumna natura również jest racjonalna, chociaż ze względu na konieczność działania w warunkach niedoskonałości ludzkiego poznania i oddziaływania wielu różnych uwarunkowań zewnętrznych i wewnętrznych, jej działanie bywa nierzadko mniej racjonalne niż u bytów pozbawionych rozumu. Tak już mówił święty Tomasz. Nie ma osoby bez rozumnej natury, bo tylko taka natura pozwala bytowi osobowemu zaktualizować swoje potencjalności i zamanifestować poprzez działanie swój jedyny i niepowtarzalny sposób istnienia. Nie ma też rozumnej natury bez osoby, bo natura taka zakłada autonomiczny podmiot, który przez nią działa. Jeśli zgodzimy się z tym, że natura ludzka jest racjonalna, to pozostaje jeszcze jeden problem, kiedy pytamy o racjonalność, o inteligibilność, a może tylko część tej natury jest inteligibilna, no bo u Wojtyły się pojawia czyn i uczynnianie, czyli coś działamy i coś dzieje się w człowieku. To może jest tak, że po prostu rozumność jest tylko częścią ludzkiej natury, a nie całą naturą ludzką. I tutaj Wojtyła w tej kwestii też jest dość jednoznaczny. Jeśli rozumność natury ludzkiej wyraża się w czynie, to właśnie jest pytanie, czy nie ma tego przy tym zdwojeniu na działanie, na czyn i uczynianie, czy nie ma tego podziału. Wojtyła mówi wprost, działanie i dzianie się jest ludzkie, człowiecze, pochodzi w osobie z natury, z człowieczeństwa. Wszak i osoba sama jest ludzka, czyli człowiecza i jej czyn także. Natura ludzka, koniec cytatu, natura ludzka, choć od strony fenomenologicznej jest złożona, stanowi jedność ontyczną. Zatem wszystko to, w czym wyraża się dynamizm ludzkiego podmiotu jako osoby, jest częścią rozumnej natury ludzkiej. Cała natura ludzka jest rozumna, a nie tylko ta jej część, która odpowiada za samostanowienie. Jednakże rozumność tej natury w różnych podmiotowych aktach, w zależności od tego, czy chodzi o akty człowieka, czy o akty ludzkie, manifestuje się w różnym stopniu. Jedność natury nie jest pochodną funkcjonalnego zintegrowania w czynie przez osobę dynamizmu tego, co się w niej dzieje. Wojtyła mówi wprost, integracja natury przez osobę w człowieku nie tylko zakłada tę naturę, zakłada człowieczeństwo, ale równocześnie opiera się na nim, poniekąd od niego zależy. Jeszcze dodaje, żeby uzasadnić tę jedność, mówi w ten sposób. Dusza i to duchowa dusza musi być ostateczną zasadą tej integralności. Jest jedna zasada tej integralności i czynów i uczyniania. A w innym miejscu dodaje, że pierwsze i podstawowe zdynamizowanie jakiegokolwiek bytu pochodzi z istnienia, z esse. Te akurat fragmenty są dość często cytowane w różnych artykułach, więc tutaj niczego nie odkrywam. No i proszę Państwa, kluczowa kwestia, która będzie się jakoś wiązała z tym, co pani profesor Grabowska będzie mówiła, czyli z samostanowieniem. Jak to jest, że ta natura ludzka może być ujednostkowiona?
Otóż zdaniem Wojtyły żadna inna natura nie bytuje realnie, to znaczy jednostkowo jako osoba, tylko człowieczeństwu jest to właściwe. Koniec cytatu. Jednostkowość osobowego podmiotu nie podlega dyskusji, natomiast pojawia się problem, jak rozumieć jednostkowość natury ludzkiej. Chociaż natura ludzka nie istnieje poza konkretnymi podmiotami, to ujmuje cechy ogólne i powszechne, właściwe dla sposobu istnienia i działania każdego człowieka, a uznanie jej za wyłączną cechę jednostkowego podmiotu prowadziłoby do nominalizmu. Wojtyła z całą pewnością nie reprezentuje stanowiska nominalistycznego, a jednak wyraźnie kładzie akcent na jednostkowej specyfice natury ludzkiej. Oznacza to, że jego zdaniem natura ludzka, nie tracąc własności ogólnych i powszechnych, jest bardziej indywidualna niż natura jakiegokolwiek innego bytu. Kwestia ta nie wymaga jakiegoś wyjaśnienia, pominę tutaj rzeczy cytowane. Otóż po pierwsze ten termin jednostkowe człowieczeństwo przypisuje Wojtyła Boecjuszowi i terminu tego używa w cudzysłowie. Natomiast sam mówi o ujednostkowieniu, czyli jednostkowe człowieczeństwo to jest Boecjusz, przynajmniej tak wiąże z Boecjuszem i używa tego w cudzysłowie, więc nie do końca jakby uznaje, że to jest poprawne, nie są to jego własne, jakby nie podpisuje się pod tym. Natomiast sam mówi o tym ujednostkowieniu. Otóż można by to różnie tłumaczyć. Wojtyła proponuje ujęcie egzystencjalne, gdzie zwraca się uwagę na sposób istnienia przed istotą i wtedy jest to następstwem sposobu istnienia. Nie będę wchodził w tę analizę taką metafizyczną, natomiast przejdę już bezpośrednio, ponieważ czasu mamy mało, bezpośrednio jakby pokażę, na czym polega to ujednostkowienie. Otóż Wojtyła nie wskazuje wprost, na czym konkretnie jego zdaniem polega ujednostkowienie człowieczeństwa przez osobę, a jednocześnie uczłowieczenie osoby. Jednakże kluczem do zrozumienia tej kwestii jest samostanowienie. Każde chcę, dane w przeżyciu, mogę, nie muszę, chcę, które Wojtyła uznaje za istotę ludzkiej wolności i specyficzną własność osoby. Jego zdaniem fakt samostanowienia oraz wszystko to, co dogłębnie warunkuje w samej strukturze osoby, mianowicie samopanowanie, samoposiadanie, jawi się jako to, co wiąże oraz integruje właściwy człowiekowi dynamizm na poziomie osoby. I teraz nie będę już szczegółowo analizował, bo nie było to przedmiotem mojego badania, tego, co się dokonuje przez samostanowienie, prawda? Czym jest samostanowienie, to jest inna kwestia, natomiast co się dokonuje przez samostanowienie? Kilka rzeczy. Po pierwsze, samostanowienie jest uwarunkowane przez samoposiadanie. Stanowić można tylko o tym, co się realnie posiada, i samopanowanie, panowanie nad sobą i samemu sobie osobowego podmiotu. Po drugie, samostanowienie jest węzłowym momentem dla dynamizmu osoby i tutaj mamy tę integrację natury w osobie i transcendencję osoby w czynie. Po trzecie, samostanowienie wyraża pełnię osobowego samookreślenia, czyli istotę wolności i stanowi fundament działania. I po czwarte, wskazuje na naturę jako źródło działania i ujawnia sposób jej działania. I ja w tym czwartym aspekcie właśnie widzę istotę tego ujednostkowienia człowieczeństwa, na które wskazuje Wojtyła. Pozwolę sobie ten fragment jeszcze odczytać i potem jeszcze jedną rzecz dopowiem, żebyśmy się zmieścili w czasie. Właśnie ten ostatni aspekt samostanowienia wydaje się kluczowy dla problemu ujednostkowienia natury przez osobę. Osobę jako osobę cechuje zdolność podmiotowego samostanowienia. W akcie samostanowienia to nie natura przemawia przez osobę, tylko osoba przez swoje podmiotowe chcę, a więc przemawia przez swoją naturę, inicjując za jego sprawą działanie. Czyli bez tego podmiotowego chcę, bez tego samostanowienia nie ma
żadnego działania. I teraz jak się zastanowimy, czym jest natura, że naturę jako źródło zdeterminowanego działania cechuje powszechność i określoność, to powszechność oznacza, że sposób działania jest wspólny dla wszystkich bytów posiadających daną naturę. Natomiast określoność oznacza, że sposób działania nie może być inny niż jest. Stąd również natura rozumna musi spełnić te dwa konieczne warunki, aby mogła być traktowana jako natura, czyli musi być określona, musi być jakaś. Ojciec Krąpiec, mój profesor, mówił, że byt jest źródłem zdeterminowanego działania, czyli określonego, czyli musi być determinacja i powszechność. I te dwa warunki muszą być spełnione. Jeśli więc przez naturę cechuje powszechność, to natura rozumna, nie tracąc tej własności za sprawą samostanowienia, pozwala osobie najpełniej wypowiedzieć swoją indywidualność w istnieniu i działaniu. Prawda? To jest taka natura właśnie, która jest powszechna, ale poprzez rozumność, poprzez to, że działając zgodnie z tą naturą muszę podjąć samostanowienie, akt decyzji, żeby po prostu zadziałać, w ten sposób ją indywidualizuję, ją ujednostkawiam. I jeśli naturę cechuje określoność determinująca sposób działania posiadającego ją bytu, to natura rozumna, nie tracąc swojej określoności jako natura, pozwala osobie w akcie samostanowienia zamanifestować pełnię swojej osobowej wolności. Czyli naturę rozumiemy jako konieczność pewnego sposobu działania, a ten ludzki, rozumny sposób działania pozwala nam zamanifestować swoją wolność, bo działanie zależy od mojego chcę. I w akcie samostanowienia, kiedy ja czegoś chcę, coś wybieram, sam stanowię o sobie, dokonuję tego ujednostkowienia właśnie tej natury, tego, co jest determinujące i powszechne, czyli wspólne dla ogółu ludzi, czynię właśnie najgłębszym wyrazem tego, co moje własne, czyli mojej wolności i najgłębszym wyrazem mojej indywidualności. Proszę Państwa, pewnie zbliżamy się już, więc jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą zapisałem i bez niej ten wykład byłby, można powiedzieć, kompletnie chybiony, a on jest fundamentalny dla Wojtyły. Natura jest nie tylko jakby istnieje w jednostkowym podmiocie, to wiemy, to Wojtyła nam mówi. Natura jest nie tylko wspólna dla różnych bytów, jest powszechna, ale w takim znaczeniu, że abstrahujemy ją z konkretnych bytów, ale u Wojtyły nie ma człowieczeństwa bez natury rozumianej jako partycypacja, jako uczestnictwo. W czym? A w naturze innych osób, w człowieczeństwie innych osób. I to człowieczeństwo ma dwa wymiary. Wtedy Wojtyła mówi, kiedy nam się ujawnia ta natura społeczna, prawda? To jest społeczna, ta wspólnotowość, to uczestnictwo, ta partycypacja. Ona nam się ujawnia wtedy, kiedy spojrzymy i widzimy w drugim człowieku bliźniego. Ten termin, który jest oczywiście zaczerpnięty z poziomu teologicznego, kiedy my czytamy kogoś jako drugie ja, byśmy powiedzieli, upraszczając, prawda, jako kogoś, kto partycypuje w tym samym sposobie istnienia, co mój. I pierwszym wymiarem jest ten wymiar ontyczny. Ja nie tylko widzę człowieczeństwo innych. Widząc człowieczeństwo innych, ja partycypuję w człowieczeństwie drugiego człowieka. I to się potem wyraża w działaniu. I tu mamy to uczestnictwo jako sposób spełniania czynu, kiedy warunkiem spełniania tego czynu jest to, że ja działam jako wolny, świadomy podmiot, czyli jest jakieś autentyczne sprawstwo tego działania, jest tam zaafirmowane samostanowienie. A jeśli odmawiam takiego działania albo jest niemożliwe, to pojawia się alienacja. I w tym sensie mamy jakby dwa sposoby moralnej odpowiedzi na to człowieczeństwo odczytane jako fakt społeczny, prawda? Że człowieczeństwo jest nie tylko indywidualne, nie tylko jest powszechne, wspólne, ale również ma społeczny charakter. I odpowiedź na ten społeczny charakter to jest albo
współpraca z innymi, prawda, i pozwolenie, żeby inni współpracowali i uczestniczyli w moim człowieczeństwie, albo odmowa z tym terminem takim dość szerokim, który nadawałby się pewnie też do osobnej analizy, którym jest alienacja. To są te najważniejsze momenty, oczywiście z dużymi skrótami, które przychodzą jakby w punkcie wyjścia namysłu, czy w punkcie dojścia, prawda, kiedy my zastanawiamy się, co my rozumiemy przez człowieczeństwo u Wojtyły. Oczywiście to jest też dość mocno upraszczone, ale też miejmy świadomość tego, że to jest u Wojtyły rozproszone. To nie jest tak, że to jest systematyczny wykład na temat człowieczeństwa. My musimy tego dociekać. Tam jest dużo miejsc, dużo luk, dużo rzeczy, które musimy domyśleć i to jest to miejsce na inwencję. Krótko mówiąc, to nie jest tak, że my mamy tylko problem z Wojtyłą, czy on fenomenolog bardziej, czy tomista, prawda, chociaż tutaj do pana doktora bardziej bym się przychylał, że jako tomista, prawda, bo sam jestem tomistą, prawda, że Wojtyły się nie da zrozumieć, jak się po prostu, jak się nie rozumie, prawda, tomizmu, to się Wojtyły nie da zrozumieć i ja go rozumiem, prawda, jak go czytam, to widzę w nim cały czas tomistę, który sięga do fenomenologii, żeby tam te swoje rzeczy tomistyczne opisać i tu bym się przychylał do księdza profesora Biesagi. Ale jaka jest ta ostatnia rzecz, którą chciałbym tu powiedzieć? Wojtyła jakby, kiedy go czytamy, kiedy, prawda, staramy się umieścić go w jakimś horyzoncie intelektualnym, więc on jakby w tym ujęciu zewnętrznym stanowi problem, gdzie go umieścić, prawda, na tej mapie intelektualnej, prawda, i tak dalej, ale też jest potężnym problemem do zrozumienia, jeśli chodzi o te rzeczy, które napisał, prawda, że to jest ciągle wyzwanie, że to jest przedmiot badania i naprawdę trzeba potężnych studiów i pewnie przez długi czas jeszcze nam się nie uda do końca zrozumieć tego, co Wojtyła zrobił. Bardzo dziękuję za uwagę.